Ben Süleyman Gönül Kırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Ot adamı olarak bilinirim. Bugünkü konumuz öksürüğü doğal yollarla nasıl çözümleriz? Öksürük, havanın akciğerden spazmodik bir şekilde çıkmasıdır. Kronik öksürük 3 temel üzerinden bize yansımaktadır. Reflü, astım ve geniz akıntısı. Bu 3 fonksiyon kronik öksürükte başrol oynar. Şimdi öksürüğe neyi gelir? Öksürüğü çok hızlı, çabuk olarak nasıl çözeriz? Öksürüğe iyi gelen çaylar, meyveler ve doğal kürler nelerdir? Haydi başlıyoruz. Öksürüğe iyi gelen çayların başında ayva vardır. Ayvayı ince ince doğruyoruz. Bunu bir cezvede kaynatıyoruz ve üzerine limon sıkıyoruz. Bazen en basit tarif en güzel tariftir. Öksürüğü ikinci kesen bitki kuşburnudur. Kuşburnunun içinde 152 tane organik madde vardır. Askorbik asitten sitrik asite kadar. Bu anlamda kuşburnu tek başına organik bir kapsüldür. Kuşburnunu kaynatıyoruz 10 dakika. Daha sonra bunu günde 2 fincan içiyoruz. Yine öksürüğe çok iyi gelen bir diğer çayımız zencefil ve ıhlamur ve ada çayıdır. Bakın zencefil, ıhlamur ve ada çayını nasıl oluşturuyoruz? Biz buna üçü bir arada öksürük kürü diyoruz. Önce zencefili 10 dakika fokur fokur kaynatıyoruz. Daha sonra söndürüp içine ıhlamur ve ada çayı atıyoruz. Hiçbir zaman ıhlamur ve ada çayını kaynatmıyoruz. Sıcak suyla beraber demliyoruz. Öksürük çocukta ise o durumda ekinezya çayı çok önemlidir. Ben çocuklara bir fincan ekinezya çayını uygun bir doz olarak kabul ediyorum. Özellikle öksüren kişi anne ise hamilelik döneminde de ekinezya çayı anne için 5 yıldızlı bir çaydır. Peki ayva bitkisinden ve bahsettik ama ayvanın kendisi aslında ayvanın yaprağı da kurusu ve yaşı da öksürük için son derece iyidir. Peki öksürüğümüz inatçı ise ve bir hafta devam ediyorsa bu durumdaki çayımız meyan kökü olacak. Çünkü meyan kökünün içinde 538 tane organik madde vardır. En kritik organik madde Glier hızındır. Glier hızın bizde 57 tane sağlıkla ilgili yapımızı iyileştirir. Bu ağır metal yakalamadan, ülseri önlemeden ve antiviral özelliği ile ilgili son derece güçlü bir çaydır. Meyan kökü pandemide içilebilecek en iyi çaydır. Çünkü bu pandemiye bağlı birçok denemeler yapılmış. Meyan kökünün faz 1 ve faz 2 çalışması yapılmıştır. Onun için kalabalık alanda çalışanlar, otobüs ve metro kullananlara ben özellikle meyan kürü çayını öneriyorum. Hatta bir arkadaşım var, kendinin departmanı uzun süre kapatıldı 2-3 defa ama arkadaşımız kendisi bu pandemide hiçbir zaman Covid'e uğramadı. Arkadaşımızın 3 tane formülü var. Birinci M mesafe, ikinci M maske, üçüncü M meyan kökü. Ben bunu özellikle de şiddetle tavsiye ediyorum. Öksürük önceden bize bulaşmadan önce ne yapabiliriz derseniz bu durumda yeşil çay öksürüğü önlemede son derece sigorta çayıdır. İçindeki özellikle bir madde vardır ki bu epigallocatechin-galat son derece bizi güçlü yapar. Öksürükle ilgili hemen birkaç tane özel bir kür vereyim. Birinci kür, 1 su bardağı bala 1,5 yemek kaşığı toz zencefil koyuyoruz ve üzerine yarım limon koyup karıştırıyoruz. Sabah akşam 1 tatlı kaşığı bunu aldığımız zaman bu çok güzel bir öksürük kürüdür. İkinci öksürük kürümüz 1 çay kaşığı karabiber taze çekilmiş, 2 yemek kaşığı bal. Bunu karıştırıp üzerine sıcak su koyup sıcak olarak 15 dakika bekleyip içiyoruz. Bu kürün taze hazırlanması ve sıcak olması son derece etkili ve güzeldir. Öksürüğümüz üşütmeye bağlı ise, bakın bu çok önemli. Üşütmeye bağlı ise ki ben üşütmeyi her zaman kritik bir aşama olarak görürüm bütün canlılarla ilgili. Zeytinyağını ısıtıyoruz, kaynatmıyoruz.
Isıtıp elimize şöyle değdiğimiz zaman 30 derecelik bir ısıya elde ettiğimiz zaman bunun içine karabiber koyuyoruz ve bu üşütmeye bağlı öksürük için kişinin arkasına, sırtına bir bezle kapatıyoruz ve kendisine bunu sardığımız zaman ertesi gün öksürüğün hemen kesildiğini çok rahat göreceğiz. Öksürükte boğazı yumuşatmak son derece önemlidir. Boğazı yumuşatacak en iyi besin tavuk suyu çorbasıdır. Tavuk suyu çorbasını kaynattıktan sonra bunun suyunu alıyoruz. İçine 4 tane çok kıymetli bir değer koyuyoruz. Bir, soğandır, havuçtur, kereviz sapıdır ve mini sarımsaktır. Bunları 1 saat kaynattıktan sonra bu dünyanın en güzel sıvı ilacıdır. Termosa dolduruyoruz. Bu termosla birlikte ava gidebiliriz, ofiste içebiliriz, doğaya gidebiliriz, dağa gidebiliriz. Yanımızda güzel bir öksürük sıvısı vardır. Öksürük bir çocukla başlamış ise bunun için 2 tane güzel basit formül var. Balla süt karıştırıyoruz, çocuğumuza veriyoruz. İkinci karışım da bal ile sıcak su. Çocukların odasının havalandırılması son derece önemli ve çocukların odasında ardiye gibi çok eşyanın olması iyi değil. Çünkü oda sıcaklığı ile ilgili birçok etkenler bu eşyalara yapışabilmektedir. Aynı zamanda çocukların odasında bir suyu koyup kabın açık olması ve oradaki havayı nemlendirmek de son derece güzeldir. Peki bulunduğumuz oda, ofis, yatak odası, salon kapısı çok açılıp kapanıyorsa, hatta biz ona ne deriz? Mahkeme kapısı gibi. Sürekli girip çıkanlar çok ise bu durumda 2-3 tane soğanı 3'e 4'e bölüyoruz. Kaynamış bir suyun içine koyup bir köşede bekletiyoruz ve bu aynı zamanda sık sık odanın havası değişmesiyle beraber bu soğanlı kaynamış su buradaki havayı da son derece iyi hale getirmektedir. Peki öksürük gelmeden biz ne yapalım? Öksürük gelmeden alacağımız çok güzel gıdalar var. Bir, baldır, cevizdir, bademdir, incirdir, pekmezdir. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adam'ın kanalını lütfen takip edin. Ot Adam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğiniz bir doğru video bütün sağlığınızı değiştirir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.